Hoy trabajaremos la lección de trompo. La palabra trompo se escribe con la letra T, luego la letra R, y luego la O, y luego una N, una M que suena tron, luego la P con la O que suena po. Trompo. Recuerda que cuando la T está colocada primero, luego la letra R y luego cualquiera de las vocales, va a sonar tra, tre, tri, tro y tru. En este caso, como tiene la vocal O, suena tro. Si tuviese, como en este caso, la vocal I, suena tri. Aquí tiene la vocal U y suena tru. Aquí tiene la vocal A y suena tra. Y aquí tiene la vocal E y suena tre. Muy bien. Tra, tre, tri, tro, tru. Recuerda que ahí dice trompo. Trompo. Muy bien. ¿Qué observas en esta imagen? Un potro, muy bien. La palabra potro se escribe con P, O, que suena po, T, R y luego O, que suena tro. Potro, potro, muy bien. ¿Qué observas en esta imagen? Trigo, muy bien. La palabra trigo se escribe con T, R, I, que suena tri, la G con la O que suena go. Trigo, trigo, muy bien. Ahora vamos a leer estas palabras que aparecen por aquí. Muy bien. La primera palabra dice la T con la R y luego la I suena tri. La B con la U suena bu. Tribu, tribu, muy bien. La siguiente palabra dice la T con la R y luego la U suena tru. La C con la O suena co. Truco, truco, muy bien. La siguiente palabra dice la T con la R y luego la A suena tra. La P con la O suena po. Trapo, trapo, muy bien. La siguiente palabra dice la R con la E suena re. La T con la R y luego la A suena tra. La T con la O suena to. Retrato. Muy bien. La siguiente palabra dice la C con la U y luego la A suena cua. La T con la R y luego la O suena tro. Cuatro. Cuatro. Muy bien. La siguiente palabra dice la L con la I suena li. La T con la R y luego la O suena tro. Litro. Litro. Muy bien. La siguiente palabra dice la T con la R y luego la I suena tri. La N con la E y luego la O suena neo. Neo. Trineo. Muy bien. La siguiente palabra dice la E y luego la S suena es. La T con la R y luego la E suena tre. Y la doble L con la A suena ya. Es, tre, ya. Estrella. Muy bien. Ahora
Vamos a leer estas oraciones que aparecen por acá para seguir aprendiendo mucho más. La primera oración dice, mi potro saltó la cerca. Mi potro saltó la cerca. Mi potro saltó la cerca. Muy bien. La siguiente oración dice, el sastre hace trajes. El sastre hace trajes. El sastre hace trajes. Muy bien. La siguiente oración dice, compra un litro de leche. Compra un litro de leche. Compra un litro de leche. Muy bien. La siguiente oración dice, papá me trajo un trompo bonito. Papá me trajo un trompo bonito. Papá me trajo un trompo bonito. Y la última oración dice, una estrella guió a los Reyes Magos. Una estrella guió a los Reyes Magos. Una estrella guió a los Reyes Magos. Muy bien. Recuerda, trompo, potro, trigo. Muy bien. Repite esta lección para que te la aprendas completitas. Cada palabra que aparece acá y cada oración vuelve a leerla y así aprenderás mucho más. Ahora suscríbete a este canal si no lo has hecho para que recibas todos los videos. Hasta la próxima.